Érase una vez, hace muchos años, en un mundo muy lejano, vivían tres perritos preciosos. Para este cuento sellaremos María, Bea y Tomás. Ellos estaban durmiendo en casa en sus camas de perritos. Soñaban con su jugo favorito que esperaban que probara muy rico. Si ellos duermen, se despertarán, y si se despiertan, tendrán sed. Si tienen sed, querrán jugo. Pero en casa no había jugo. ¿Qué pasará cuando se despierten? Si ellos quieren jugo, lo buscarán. Pero no había jugo. ¿Qué pasará próximo? Pues, cuando se despertaron, esperaban que hubiera jugo en casa y pudieran beberlo. Buscaron por toda la casa, pero no pudieron hallar ningún jugo. María lloró. Moriré sin mi jugo. ¿Por qué no te calles?, preguntó Bea. No moriremos, dijimos Tomás. Tomás sabía mucho. Él se crecerá a ser un genio. Esperaban que su madre volviera pronto y trajera su jugo. Tomás dijo, ¿qué haremos hasta que mamá vuelva? Y María dijo, iremos afuera. Tomás dijo, ¿a dónde iremos? Y Bea preguntó, ¿crees que si queremos, podremos ir al parque para jugar? ¿Quieren ir al parque? Bea pregunta muchas preguntas. Ella se crecerá a ser una investigadora. Cuando estaban en el parque, vieron unos pájaros. Los pájaros esperaban que los perritos no los persiguieran. Pero los perritos querían que los pájaros jugaran y se divirtieran con ellos. Pero si los perritos los persiguen, los pájaros volarán. Los perritos no sabían eso, y cuando ellos corrieron hacia los pájaros volaron. María dijo, esperen, vuélvense, porque no jugaron con nosotros. Pero todavía volaron, porque dudaron que los perritos quisieran jugar y se divirtieran juntos. Si los pájaros hubieran quejado, los perritos no habrían estado tristes. En vez de, María lloró porque deseaba que los pájaros y ella se hicieran amigos. María era una reina de drama. Ella se crecerá a ser una actriz. Los perritos tenían sed porque corrieron mucho y volvieron a casa para beber algo. Ellos esperaban que su madre hubiera vuelto y estuviera en casa con el jugo. Pero su madre todavía estuvo en el supermercado y por eso no había jugo. Bea pregunta, ¡ay! ¿Dónde está el jugo? Los otros perritos no sabían, pero sabían que se cansaban. Si los perritos están cansados, querrán dormirse, y si ellos se duermen, se soñarán con jugo. Pero todavía no había jugo. Así que no te preocupes. Aunque los perritos querían que su madre les trajera el jugo, ellos beberán el jugo en sus sueños, y por eso ellos vivirán felices al final.